Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 9 Zanvye. Nou demar bilten avek gran tit. En ansyen zofisye lapolis ki reste Kanada ki ti fer lanket dan disparisyon Gilbert Morgan in donn son versyon avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal lo disparisyon Msye Morgan an 1977. Bann minister ek departman pe al prezant 50 prozedlwa e regilasyon konman parti zot progranm lezislasyon sa lannen. Se lakonpannyen Quadrant Seychelles Limited ki'n ganny kontra pour enplimant proze fotovoltaik flotan dan lagon Providence. Lostrali dife, Leta Victoria i prolonz son leta katastrof la ki menas dife i entansifye. E dan sa sitiasyon Iran, Lanmerik i pare pour fer negosyasyon serye avek Teheran. Nou al lo bann detay sa bilten. En ansyen zofisye lapolis ki reste Kanada, Antoine Lautsi, in donn son versyon avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal lo disparisyon Gilbert Morgan an 1977. Msye Lautsi ti sa zofisye lapolis ki ti fer lanket dan disparisyon Morgan. I ti koz avek komisyon bomaten par Skype. Antoine Lautsi ti sef sirentandan lapolis ki ti fer lanket dan disparisyon Gilbert Morgan. Pa bliye ki Morgan ti disparet an Fevriye 1977, de trwa mwa avan koudeta. Lautsi i dir ki menm avan koudeta, dan son moman lwazir, dan en bar anvil ki i ti pase avek Morgan, ki ti en zanmi personnel, i ti paret evidan ki Morgan ti okouran ki ti pe pase, ki ti annan en koudeta ki ti pe ganny prepare. E i ti konfirm sa soupson ler i ti vizit lakour Gilbert Morgan Turtle Bay pour fer lanket apre son disparisyon, swivan rapor ki Madanm Sylvia Morgan ti fer avek lapolis. Lanket ki ti fer lo demann son siperyer e ladministrasyon Prezidan Mancham ti anmenn li Ile Resif avan koudeta, kot, dapre Msye Lautsi, sor Gilbert Morgan ti ganny deside. Se laba kot ti vwar osi levidans eksplozyon e osi bal fizi, pa fizi lasas, me fizi tel konman bann machine gun semi-otomatik, an plizyer fwa in vizit sa zil pour fer son lanket. Pandan ki mon ti pe fer lanket lo disparisyon Gilbert Morgan, de zenn zonm ki ti'n al lapes obor Lil Resif ti dir avek mwan ki zot ti vwar en bato koste avek Lil Resif. Ti annan plizyer dimoun dan sa bato e zot montre fizi avek sa de peser e dir zot ale. E la, ansyen sef sirentandan Antoine Lautsi i ti mansyonn de trwa non dimoun ki dir temwen in vwar lo bato, e dan son rapor preliminer, i ti dir ki sa ka disparisyon Gilbert Morgan ti zis en pti bout en pli gro keksoz ki li menm i pa ti kapab eksplike sa letan. De zour apre koudeta, Msye Lautsi i dir i ti ganny demande par nouvo komisyoner polis pour rann son rapor lo disparisyon Morgan. Konman nou ariv a Police Headquarters, mon mont anler e James Pillay i dir mwan al dan mon biro. Pe apre, James Pillay i vin dan biro kot mwan e i dir mwan ke Albert René i oule vwar file lanket Gil Morgan. Mon ti dir avek James Pillay ki mon pa ankor fer soumisyon lo sa kes e lanket pa ankor konplete. Mon ti donn li file e mon pa'n zanmen revwar sa file ankor. An 1981, sef sirentandan Lautsi ti ganny pouse ansanm avek de trwa lezot o zofisye lapolis. Gouvernman i annan plan prezant 50 prozedlwa e regilasyon konman parti son progranm lezislasyon sa lannen. Konsey Minis ti aprouv sa progranm pandan son premye rankont pour sa lannen yer. Sa i vin apre ki bann minister e departman in travay pli pros avek biro Attorney Zeneral pour drafte e konplet sa bann lalwa. Amannman dan lalwa eleksyon, blansisaz larzan, revizyon dan lalwa konstitisyonnel ki ti fer an 2009, i parmi 50 prozedlwa e regilasyon ki gouvernman in mete lo son kalandriye progranm lezislasyon pour sa lannen. Depi dernyen kar 2019, bann zofisye dan biro Attorney Zeneral ti'n al dan bann minister ek departman pour zot ti diskit avek zot lo zot bann bezwen pour prepar bann prozedlwa e regilasyon ki zot ti a swete i ganny met devan Konsey Minis e Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon pandan 2020. Nou pou fer nou mye pour nou kapab prepar sa bann proze de lwa an konsiltasyon avek sa bann departman e minister gouvernman, e ganny tou bann laprobasyon, fer zot, ed zot dan tou bann staz posib, dan bann staz ki sa proze de lwa i sipoze pas ladan, ziska ki i kapab ganny pibliye e ganny soumet devan Lasanble Nasyonal. So sa en pti pe sa progranm ki nou pe fer. Parey mon dir, nou pe fer li dan en fason bokou pli stratezik e konmansman lannen, kot nou travay avek sa bann departman e bann minister gouvernman. So that, e nou fer li ki avek bann deadlines, bann timelines, ki nou, ler nou ariv sa peryod letan ki nou'n mete, ki nou kapab prezant li devan Lasanble Nasyonal. Prezan i pou depan lo Lasanble Nasyonal a ki moman ki li i pou deba sa bann proze de lwa. Msye Ali i dir ki depi ki dan pos Attorney General pandan sa dernyen 2 an, i fer premye fwa ki zot al devan Konsey Minis avek en progranm lezislatif ki'n ganny fer dan en fason pli organize. Mon pa kapab dir ou si dan lepase in annan sa enteraksyon, sa angazman, oubyen dan en fason stratezik kot nou al kot bann minister e nou zwenn zot e nou demann zot ki ou bann legislative needs during the new year. E prezan nou konmans travay avek zot pour kapab enplimant sa ki zot, zot anvi. So, this is why pour sa lannen, nou'n deside fer li, e nou fer li dan lannen presedan, pour nou kapab then fasil pour nou konmans travay avek zot pandan lannen, rather than en sistenm ad hoc kot ou leve bomaten, ou dir, be, mon annan en problenm avek mon lalwa, mon ti a kontan, be ki mannyer mon ale, ki mannyer mon al kot Biro Attorney General, ki mannyer mon al kot Cabinet pour mon kapab ganny mon lalwa amande. La ki sa progranm lezislatif i pou enn ki pou ganny prezante toulezan, Biro Attorney General pe al etabli en seksyon polisi kot i pou abord bann lalwa e polisi ki bezwen ganny reform. Sak minister, sak departman, zot administre en lalwa. So se zot ki travay avek sa lalwa. E se zot ki war si sa lalwa i annan defayans, kote ki annan defayans, e kwa ki zot ti a kontan ganny amande, ouswa ki lamannman ki sa lalwa i neseser pas atraver, pour zot kapab pli byen enplimant zot bann lobligasyon. Ki arive se ki bann minister, ler zot pe travay avek sa bann lalwa, zot war nesesite swa repeal sa lalwa, annan en nouvo lalwa, oubyen fer serten amannman. So, i annan en prosedir entern dan gouvernman ki mannyer ou kapab anmenn en proze de lwa devan Lasanble Nasyonal. Ou bezwen ganny bann laprobasyon entern avek ou minis, avek Konsey Minis e Prezidan Larepiblik. E apre la, lalwa i ganny drafte e met devan Lasanble Nasyonal. Komisyon Lenerzi in anons son lentansyon pour donn lakonpannyen Quadrant Seychelles Limited kontra pour enplimant proze fotovoltaik flotan dan lagon Providence. Quadrant i en lakonpannyen lenerzi renouvlab enternasyonal ki annan brans Lafrik, Lerop ek Lazi. Zot in ganny swazir parmi lezot lakonpannyen ki ti'n met tender pour sa proze. Sa pou premye proze fotovoltaik Lafrik kot pano soler pou ganny enstale lo lanmer e i pou osi premye prodikter lenerzi endepandan isi Sesel. Sa fason kapte lenerzi soley pe ganny fer dan plizyer marse aletranze, an kontan Lazi ek Lerop, me dan sa bann landrwa pano soler i ganny enstale lo lak ek rezervwar. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi in dir dan en kominike ki sa proze inovativ pour Sesel i en pa enportan dan teknolozi fotovoltaik flotan, vi ki in ganny fabrike pour kapab fer fas avek salen, sanzman mare ek kouran delo. Tony Imaduwa i dir ki fotovoltaik flotan i en gran lavantaz pour bann zil e lezot pei kot i annan bokou soley, me napa bokou later kot pou enstal sa bann pano soler. Bann lagreman dan kad sa proze ant gouvernman e sa lakonpannyen pou sinyen byento e lenstalasyon bann pano soler i ekspekte konmanse dan dezyenm kar sa lannen. Randy Waro, propriyeter sa pirog ki ti atrap bann pti reken marto dan lasenn dan labe Beau Vallon le 2 Zanvye, in dir ki bann peser pa'n lapes sa bann reken par ekspre, me ki zot in plito pri dan lasenn ki zot ti'n mete pour atrap makro. Letan bann peser ti trenn lasenn lo lans avek sa bann pti reken marto, sa ti atir latansyon touris osi byen ki lezot dimoun ki ti pe pase. Portre e video sa bann pti reken ti'n propaze lo medya sosyal. Sa pirog Beau Vallon i le sel pirog ki ankor pe servi dan pei. Msye Waro i dir toulezour bann peser dan pirog i al tranp lasenn pour atrap makro e ki Zedi pase, olye ganny makro, peser ti trouv pti reken marto dan lasenn e ki Mardi Lotorite Lapes Sesel ti sezi sa lasenn e ki ziska prezan i pa ankor rann li. Dan pe ale pour al senn makro, en zour, prezan, enn de kliyan, dimoun napa bouyon pour lannen, prezan, dir koumsa, bann peser pa'n al lapes. Nou ale, nou senn, pour al senn makro menm, delo i sal. Prezan ler delo i sal, dan pe sennen, personn pa war dan lasenn ki annan. Ler lasenn in ariv ater, prezan ler nou gete, bann reken in maye, i annan ki'n toufe, i annan ki ankor vivan, manrmay in sey larg en pe. Prezan dan pe larg en pe, sa bann ki'n mor, nou pa kapab large. Nou bezwen trenn zot ater. Prezan ler, sanmenm sa zot, ler zot in vini, zot in war sa en sok pour zot. Vre i en sok, me selman dan zot travay koumsa i ete. Tou lannen sa bann reken i vini, i vin la. Si nou nobou large, nou large, sa ki nobou survive, i survive, sa ki nobou pa survive. Prezan dimoun, sa bann reken, nou pa pe tyonbo reken pour lezel nou. Dimoun in aste tou sa reken in manze, in fini manz tou. Prezan la, dernyen desizyon, nou pe esper SFA si pou rann nou nou lasenn oubyen non. E SFA in konfirmen ki in sezi sa lasenn ki'n servi pour atrap sa bann pti reken marto. SFA i dir ki ler zot ti pe fer lanket dan sa lensidan reken, zot ti vwar ki license Msye Waro pour pas lasenn ti'n ekspire pour son pirog ki ti ankor anrezistre pour lapes. Batiman Pagoda i ekspekte konmans akeyir dimoun ver lafen sa mwan. Chairman Lasosyasyon Sinwan, Robert Chong Seng, in dir ki se konstrent ki zot in gannyen avek loan ki ti'n pran pour renovasyon sa landrwa ki'n fer ki in annan retar pour termin sa proze. En proze ki ti konmanse plis ki 4 an pase, renovasyon Pagoda Lari Bazar ti pou donn sa batiman en nouvo fasad. Se Lasosyasyon Sinwan isi ki responsab sa proze. Chairman lasosyasyon, Robert Chong Seng, in dir ki se problenm ki zot in annan pour rann loan ki zot ti'n pran pour sa renovasyon ki'n tard louvertir sa batiman. 4 an nou'n lite konmsi pour fini sa pagod, e problenm se nou'n pran en massive loan pour fer sa batiman. Alor, nou pe rann en loan labank, ki en gro loan. This is why we're struggling. Tan ki pagod pa fini, nou pa kapab lwe okenn restoran or okenn, so there's no return on investment. Pour ed zot anmenn en reveni, Lasosyasyon Sinwan in lans en lotri ki tiket i deza an vant e ki pou osi an vant pandan bann selebrasyon Lazournen Sesel Lasin wikenn prosen. Msye Chong Seng in dir ki zot in menm rod lasistans avek lanbasad Sinwan. Nou'n sey team up ek lanbasad ki'n ed nou kantite konmsi. Be li i annan son kontrent osi. Li i annan son kontrent, i annan serten keksoz ki annan drwa spend ladan, annan serten keksoz ki, dan nou ka, i ti en pe limite, be de toutfwa in ed nou akonpli en pe progre lo la. E mon annan gran plezir pour anonse ki sa lannen nou pe fini. Nou ti pe atann zis de zoli baro sorti Lasin, ki nou'n fer vini Lasin, pour donn li sa lafasad oryantal. Sa baro i parey en moon gate, avek en sliding gate ki match konmsi. Parski nou pa kapab depan zis lo sa moon gate, parski si en ka dirzans parey dife or en malad, lanbilans, nou bezwen en sliding gate konmsi pour les en fire truck antre. Alor nou ti bezwen oblize fer vin en sliding gate to match the moon gate. Tou keksoz in preski pare pour louvertir pagoda avek bann dernyen pti latous ki pe ganny mete. Serten fasilite ki pou annan dan sa batiman de letaz, enn fwa i ouver, i enkli restoran, landrwa kot pou fer lapriyer e meditasyon, en lasal konferans e landrwa kot pou annan bann souvenir an vant, parmi lezot. Avek bann fasilite parey ki anmenn sa leksperyans kiltir Sinwan, ansanm avek en regar lezalan avek lepasan Lari Bazar, Msye Chong Seng i swete ki sa batiman i a en landrwa ki atir bokou dimoun. Batiman Pagoda i ekspekte konmans akeyir dimoun ver lafen sa mwan. En zonm 26 an ki reste Corgat Estate pe rimann konman sispe dan trwa diferan ka kriminel, lesey e osi lofans kas batiman e vole dan distrik Mont Fleuri ant le 27 Desanm e le 4 Zanvye. I ti ganny arete avan yer, i pas ankour yer. Dapre lapolis, ti annan en store ki ti ganny kase kot lekol ladans le 27 Desanm, en lot lofis ki ti ganny kase kot Minister Ledikasyon pandan lannwit le 28 oubyen granmaten le 29 Desanm, e omwen senk lofis ek en store ki ti ganny kase kot International School pandan lannwit le 3 Zanvye. Lapolis in dir dan en kominike ki zot in kapab rekiper plizyer propriyete ki ti'n ganny vole. Biro Kont Drog dan lapolis, ANB, i dir ki son zofisye ti aret en zonm 30 an ki reste Cascade Lendi le 6 Zanvye an posesyon anviron 25 granm sa ki zot sispekte i eroin, ansanm avek en balans elektronik e 750 roupi. I dir ki son lannmen, Mardi le 7 Zanvye, sa ti avan yer, en lot group son bann zofisye ti aret en fermye 34 an ki reste Grand Anse Mahé, apre ki zot ti'n derasin set plan kanabis lo son laferm son lavey. ANB in dir dan en kominike ki zot in anrezistre en ka kont sa de sispe pour lofans drog pandan ki zot kontinyen zot lanket. Napa bokou dimoun ki arive selebre 60 an laniverser maryaz. Msye France e Madanm Regina Pointe lo Praslin in arive selebre sa moman spesyal dan zot lavi ansanm avek zot bann zanfan, pti e aryer pti zanfan, osi byen ki lezot manm fanmir e zanmi. Ti annan en lanmes Aksyon Gras kot legliz Sen Jozef, Grand Anse Praslin, pour sa lokazyon. Msye France e Madanm Regina Pointe ti marye le 7 Zanvye 1960. Msye France ti annan 23 an e Madanm Regina 22 an. 60 an apre, dan prezans zot bann zanfan, fanmir e zanmi, zot ti renouvle zot ve maryaz dan sa menm legliz kot tou ti konmanse. Ek fidelite parey zot in promet pour viv ansanm pour tou dilon zot lavi. La, akoz lamour, nou selebre 60 an lamour. Msye France, ki en zabitan Grand Anse Praslin, e Madanm Regina, i sorti La Digue. Me ki mannyer sa koup ti zwenn kanmarad sa lepok? Son gran tonton, Gabriel Pointe, ki ti anvoy, ti fer lezakor. Apre, konmsi, ti demann permisyon pour li vin kot nou manman, pour vin koze en pe. Manman ti aksepte, pi ler zot in vini, nou war nou, nou kontan, prezan son gran tonton i vin rann vizit, apre en zour, en dimans, mwan mon al Praslin, mon al rann vizit ek paran. Apre nou tonm dakor. Nou ganny problenm, ou konnen toultan i annan sa, nou les tonbe, nou fer bliye. Zot fiy, Tessie Waro, i dir ki son paran in donn en bon legzanp pour bann zenn konmela swiv. Mwan mon krwar zot in donn nou en bon legzanp. Ozordi nou tre kontan, e nou pa ti ekspekte ki ti pou ariv sa gran letan 60 an. I difisil enn ler pour arive, me nou remersi Bondye ki zot in nobou arive. E nou ava selebre sa tanto. Resepsyon ti fer dan Sant Kominoter Grand Anse e bann dekorasyon fey koko ti'n mete en pe partou pour fer reviv souvenir Msye e Madanm Pointe letan zot ti marye 60 an pase. Sa selebrasyon maryaz dyaman i enn spesyal akoz i annan koup ki pa arive pour selebre sa kantite letan ansanm, swa akoz separasyon par lanmor oubyen pour lezot rezon. Nou swet plis boner, prosperite e bonn sante pour sa koup dan zot lavi maryaz. E nou osi nou dir felisitasyon Msye ek Madanm Pointe. Avan terminen, nou repas lo gran tit. En ansyen zofisye lapolis ki reste Kanada, ki ti fer lanket dan disparisyon Gilbert Morgan, in donn son versyon avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal lo disparisyon Msye Morgan an 1977. Bann minister ek departman pe al prezant 50 proze-d-lwa e regilasyon konman parti zot progranm lezislasyon sa lannen. Se lakonpannyen Quadrant Seychelles Limited ki'n ganny kontra pour enplimant proze fotovoltaik flotan dan lagon Providence. Lostrali, dife, Leta Victoria i prolonz son leta katastrof la ki menas dife pe entansifye. E dan sitiasyon Iran, Lanmerik in dir ki i pare pour fer negosyasyon serye avek Teheran. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e nou dir zot bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.